Klube futeból husi eskola sekundária hamutuk 16 iha kapitál Dili mak sei harame no kompete iha eventu Taça Esperança ne'ebé sei realiza iha loron 30 fulan ne'e. Atividade dada rifa ba klube eskola sira-ne'e hala'o iha salaun City 8 Manleuana, iha domingu loron 27 fulan Agostu tinan ne'e. Fundadór Taça Esperança, Nilton Telmo Gusmão, husu ba eskola sira atu motiva estudante sira hodi envolve iha modalidade desportu hotu-hotu para bele forma sira-nia mentalidade no fizikamente ne'ebé di'ak para bele kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Enkuantu Vise-Prezidente Federasaun Futeból Timor-Leste, atuál Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek hateten, ema sai famozu la'ós husi sidade de'it, maibé sira ne'ebé husi foho, liuhusi talentu ne'ebé ema ida-idak iha, liuliu iha área futeból nian. Porque ema sai terkenal ne'e, ema sai terkenal ne'e, la'ós Indonézia ne'e terkenal, ema foun sai terkenal. Ne'e ita-nia tradisaun, ita-nia kultura. Tanba ita-nia istória ne'e mai husi foho. Istória ne'e mai husi tasi ne'e, istória ne'e, istória la abu la iha. Ita-nia kbiit ne'e, ita-nia mai husi foho. Foho mak ita-nia abu. Ne'ebé, ema ne'ebé, ita-boot sira ne'ebé, ema ne'ebé agora ne'e, naran boot sira ne'ebé Dili, iha Timor, iha ne'ebé, iha tasi balu ne'e, ema hanesan foho de'it mak ne'e. Dehan foho de'it, ain tama sira be foho de'it, sira terkenal mak ne'e. Iha ha'u ingat, uang la be uang, be uang. Mas como dia não sabe, não, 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 não só, moris iha Dili, mas é branco. Ne'ebé ha'u hanoin katak ezemplu ida ba imi, ne'e enkorajamentu ba alin juventude sira. Se ita ne'e hanoin ita ne'e a partir ita buka reorganiza, reestrutura ita-nia bola ne'e di'ak, para depois ita mais vizaun, ita mais apoiu, pensamentu komún entre ita hotu, parte hotu ne'ebé, ne'e ita bele halo lori bola ne'e ita kuda hanesan du, para nia fini ne'e Timor laran tomak, ita sei lori ruma, ita sei lori pás no estabilidade no ita-nia rain. Ne'ebé halo nia hanoin, ha'u-nia Iha mós totál eskola sekundária 16 ne'ebé atu partisipa iha kompetisaun iha Taça Esperança ne'e maka Eskola Sekundáriu Nicolau Lobato, Sagrada Coração de Jesus, Café Taibesi, Canossa, 12 de Novembro, São Pedro, São José, EEC Becora, 5 de Maio, São Miguel, São José Operário, 4 de Setembro, Colégio Paulo II, An-Nur, inklui Herói da Pátria. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.